age. Thank you, guys. So, last one. Bell, Bill, G, ano yan? Tama ba yan? Paano yung spelling ng beige? Ayun, beige. Beige. Kalimutan ko yung mga words. Live. What else? Tapos na yung ill. Mali. Libel. Okay. Nakalimutan. Ano to? Bilge. B-I-G-L-E. Hindi. Maroon. Bell. Okay. Ow. Ano pa ba? Legible. Legible. Wala. Kasi hindi ako, diba? Ay, guli. Tapos, no, buy lang pala yun.